no sense. Mi do a B. Mi do a. Yuh really nuh have no sense. Look how mi friend gone. Yuh nuh have no sense, eh? Oh, mi fi mek yuh friend gone, B. Yuh nuh have no sense. Watch out. B, cool, B. What's up, my beautiful people? Yuh done know, yuh know. As mi seh, a one Maggie Films and never two. A yah so wi entertain people to the fullest. Welcome to the channel, all who new. Seen? Anyway, brand new, hold on. Let mi see if Pinky deh, cah mi fraid a her, yuh know. Anyway, this one is called Man Beater. Dem ting happen inna real life. Seen? Whole heap a man a go through it too, man. Just like how yuh see ladies dem a go through it more while too, right? Anyway, taking it from start to finish, leave unu comment and thoughts. So again, Painted Party, Saturday, October the 4th. Long Bay, Negril, right? Be there, mek it a date, don't be late. Run in, walk in, swim in, dive in, come enjoy unuself. Seen? Big up unuself. Mek sure, yuh know, Painted Party. Seen? Maggie Films. Maggie, Maggie, Maggie. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but act like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence, then let them in, chalk up their body, another one body, that's just how it go. I got some secrets, I'm shaking the game, so they stay on their toes. Stay in your lane, I just stay on the go. I came to play with the pros and act like a rookie, so they overlook me. Then I double up again under their nose. None of them cold, they just got lucky but never adapted. So I'm 10 to 1 if it's coming to blows. My enemies cutting it close. I let them think that they got me, but what do you know? I had them beat before we ever spoke. I'm ready for smoke. I need to know everything, who and the what and the where. I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but act like it's new what you're telling me. I'm curious, George. I hop in the Porsche, it's five and a horse. I'm ready for war. I'm coming for throats, to turn to a ghost. I need to know everything. Now they ain't go harder than me. They need a blade in the sheath, a shank in a piece, a crate full of heat, a army, a fleet, a tank and a jeep, a navy at sea with ace of marine, a ace up their sleeve, a team of marines, a freak on a leash, a beast with an appetite, razor for teeth, and still they will lay at my feet. Boy, you got the wrong one. I gotta look over all of my publishing statements for Q1 as soon as the song's done. I gotta call up my mama and tell her I made it as soon as my log's done. I gotta read all my trade publications and sip my tea till it is all done. I think it's all fun. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but act like it's new what you're telling me. I'm curious, George. I hop in the Porsche, it's five and a horse. I'm ready for war. I'm coming for throats, to turn to a ghost. I need to know everything. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but act like it's new what you're telling me. I'm curious, George. I hop in Rose Crew, Mint Ball, I deal it. I pray Pink Panther. Deh yah, mi deh yah, mi G. So mi a come give yuh a link, yuh see mi? And when mi short, yuh just a pull through. Mi seh, a sure mi couldn't get no drive, dawg, and a walk mi haffi walk, yuh see mi? Just a get to reach. Mi deh yah still, everything active with yuh. Yuh can call it so, man. Don't. Normal procedure, man. So everything, yuh good though? Yeah, mi good, man. Mi up, man. Yuh sure? 100%? Sure, man. 100, man. Good like a gold. Yeah, yuh tell mi, 'cause yuh nuh too can look fi mi, bro. And a yuh mi a look pon him, yuh turn mi head, so every time yuh fi answer, yuh turn mi head, so. No, man, mi good fi true, man. Pink Panther, yuh sure seh yuh good, bro? Tell mi, I tell yuh why mi fi lie to yuh, man. Mi nuh do dat, man. But watch yuh style now, no. Mi a forward from far. True. Mi know yuh from a long time. No joke. Mi know seh yuh nuh good, so tell mi wah a gwaan, man. No, man, mi good fi true, man. Mi up, man. Mi nah tell yuh no lie, man. Good, man. Man nuh believe mi. Why mi woulda tell yuh lie, friend? Mi show yuh a look up here. Yuh see dat di lady dat live beside a yuh? Yeah. She a go a road and a tell people seh, yo, yo, a deh a lick, a put yuh hand pon fi yuh lady and it a forward back to mi. So she nah tell nobody when fi her man a beat her wid broom and rake stick over deh? But watch out now, that's not the point, yuh know. Remember seh wi nuh come down so, yuh know, yuh nuh supposed to put yuh hand pon no female, none at all. Yuh understand? Remember seh mi and yuh a G for a longer time, yuh know. True, but weh mi a seh, see dem yah woman yah? Dem love when dem man give dem a likkle touch up, dawg, every now and then. A so dem feel seh dem man love dem, yuh see mi? So yuh go, man, a tell mi, a tell yuh, mi G. Yeah, Pink Panther, but as mi a seh before, none a dem something deh. Yuh know, yuh nuh put yuh hand pon female. Mek dem gwaan if a so be di case. Yuh understand? Mi Memba a bad wi bad, yuh know, man. And watch out now, if yuh think a lie, man, just try wid yuh woman, man. Mi nah go try wid mi woman. So yuh nuh want more respect from yuh woman? Respect is not di ting, Pink Panther, yuh understand? And right now it look like yuh mek di badness a get over yuh head. But wait deh, stick a pin. How yuh mean seh respect is not di ting? Respect is di ting, mi friend. Without respect, yuh coming like zero. Like wi nuh have nothing, a zero wi deh. Yuh haffi have respect inna di street, yuh see mi? Yeah, respect is something, yuh understand? But right now, as far as how mi see tings, it mek it look like yuh a beg respect. Yuh haffi earn it. Yuh understand? If yuh a put yuh hand pon yuh woman like yuh a beat yuh woman fi respect yuh. A nuh so di ting work, man, Pink Panther. Yuh know a nuh so fi wi ting come down. Mi a seh, all yuh a talk, yuh just a talk off yuh mouth, yuh know. Memba seh wi bad, yuh know, man, and wi run di street, yuh know. Wi cyaan mek no gyal tek wi fi fool inna di street, yuh know, mi friend. Yuh a move like yuh soft so, Meatball. If a touch up him fi get, him haffi go get touch up, yuh know. Mi know Meatball a tough, tough sitten, yuh haffi start move tough, yuh know, man. Yeah, man, Pink Panther, but di ting deh weh yuh have a gwaan wid yuh is not a good look. Di ting deh weh yuh a pree right now a two road dat lead to, yuh know. Jailhouse or graveyard. So yuh a tell mi seh, yuh a tell mi seh a jailhouse and graveyard mi a go. Dat yuh a wish fi mi as a bredrin. Dat yuh a show mi. Watch yah, nuh show mi a show yuh nothing, yuh know, but it's like something a bother yuh. Yuh see mi? Skelly dem all a tell mi seh dem see yuh inna middle a road a walk. Yuh inna di middle a di road a walk like yuh want something fi just tek yuh life. No, no go so, my youth. How man fi a walk inna middle a road, bredda? Yuh know seh yuh change, my youth, cause yuh a dem foolishness yuh come a tell man bout walk inna middle a road. Yuh feel seh mi a get off, mi friend? Pink Panther, watch yah nuh, man. Dis a nuh yuh. Yuh understand? Dis a nuh yuh. Yuh nuh normally do dem ting yah weh yuh a, dem foolishness yah weh yuh a gwaan bout di place yah. No Pink Panther dis yuh a look pon. Yuh mean seh dis a nuh mi, a one Pink Panther, my youth. Watch yah nuh. Right now to mi, yuh is a stranger inna Pink Panther body. Yuh understand? Right now yuh look like yuh want man a slap yuh inna all yuh face to mi. So wah dat for? Friend, yuh know. Better man just cut, yuh see mi? Big up yuhself, man, Pink. Mek all a move to yuh, yuh know, cause mi nuh even love how yuh a move, yuh know, my youth. Like yuh switch up, yuh know. Oh, put down badness, yuh a idiot, youth. Badness forever, badness on di ground, youth. Do some bwoy, youth. Tell man bout put down badness. Badness fi life, youth. Watch it. Come yah so! Wah yuh a deal wid? Yuh see mi stand up pon road? Don't feel like yuh waan tek too long fi come in back. Mi nuh tek. Yuh understand? Because Cheryl tell mi seh yuh nuh go a no barber. Yuh tell mi seh yuh a lef out a fi go weh? A barber mi go on down, a barber full up. Yuh nuh go no barber. Mi go down deh. Yuh nuh go no barber. Mi tell yuh something, yuh know. Don't play wid mi, nuh play wid mi. Nuh play wid mi. God know, B. A seh yuh a deal wid mi. Nuh play wid mi. A seh yuh a deal wid mi, B. B, stop from lick mi, B, cause mi nah lick yuh, yuh know. Yuh lick mi inna mi eye, B. Mi nuh want yuh a play wid mi. Yuh deh move like some loose man out deh. A so yuh deh move now. Wid wah? Memba wid wah? A barber mi go and mi see three somebody down deh inna di shop. Hello. Mi a nuh idiot. Hear? Don't tek mi fi idiot. Go over deh so, man. A seh yuh a deal wid mi, B. Yuh sick mi stomach. Hear wah? Go wash di clothes dem. Mi couldn't wash dem a morning, B. Mi seh move yuhself out a mi side before mi lick yuh down. God know, youth. How yuh a kiss it? Come back yah so. Come back. Come back yah so. Mi nuh kiss mi teeth. Come back. Mi seh come back yah so. A kiss yuh just kiss yuh teeth? No, B. Oh, so yuh sick on mi now? Mi nuh kiss mi teeth, B. Hurry up and lef mi sight. Mi tek it and lick yuh wid it. Rubbish. And when yuh done, come wash mi foot too. Bwoy, Love nuh easy, yuh know, youth. Yuh nuh love a woman, man haffi go through too much, yuh know. Jah know, youth. Oh, yeah, man deh, him man can't even fix yah so mek di door can flow properly. Soon line up dat be, man. Anyways, mi a go pon di road go check mi friend. Yeah. Yuh understand? Mek sure seh yuh do everything inna yard. And cook di food too. Yeah, man. Yuh understand? Mi a cook, man. Yuh know seh mi a chef already, B. So watch out, mi can go pon di road when mi done cook. Why yuh even have dat inna yuh intention fi ask mi dat? Eh? Down a beach, mi a pree seh mi woulda mek a one walk go and relax mi head, yuh see mi? Okay, fly by day, pitch by night. Nuh mek mi pass dat deh, down dat deh beach deh and nuh see yuh. 'Cause it nah go nice. Same place. God help yuh if mi nuh see yuh. Yuh hear mi seh? Stool, man. A likkle stool mi always sit down pon. Yeah, man, by di time yuh come back, man, everything done, man. By di time yuh come back, everything done, yuh better mek sure. Certain, man. Oh. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but act like it's new what you're telling me. I'm curious, George. I hop in the Porsche, it's five and a horse. I'm ready for war. I'm coming for throats and turn to a ghost. I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet. Silence to let them in, talk up their body. Another one body that's Jessica! I got some secrets, I'm shaking the game, so they stay on the Jessica! Yo! Come now, yuh nuh see Kate up, mi girl? Yuh a gwaan like a stranger to di place. Sure. talk to mi, 'cause mi nuh have much time, yuh know. Weh yuh see here? It's something important. Yeah, girl, so the important things. Yes, I go. Girl, mi hear seh yuh man a beat yuh. And him reach a hotel, yuh know, inna dining area. But bwoy, mi nuh like dat to mi hear. Yuh know seh mi a yuh friend, bredda. And everybody know seh mi a yuh friend, and mi a hear dat. And it stink a mi hotel seh yuh man a beat yuh. But mi raatid. Who yuh hear dat from? Come nuh do mi eye. Who yuh hear dat from? Mi just tell yuh. It stink a mi hotel just a spread from one news to Yeah, but somebody haffi talk it, so who yuh hear from? One man or one woman? Who, who? One man. So it true? It go so fi true? 'Cause mi nuh know fi yuh eye look so. Girl. I want to you. But yuh not even know mi a go through. So a true then? I can never be lonely if you put your hand in mine. I can never be lonely if you walk with me this time. I can never be lonely if you promise you won't leave. I'll never be lonely. Lonely. I've waited for so long, but what if it goes wrong and you walk right out that door? I never thought I'd be speaking words like these, but they're hanging on my lips. I can never be lonely if you put your hand in mine. I can never be lonely if you walk with me this time. I can never be lonely if you promise you won't leave. I'll never be lonely. Girl, stop yuh crying. Bwoy, yuh know seh yuh need fi fix dat, yuh need fi deal wid dat, yuh know, yuh need fi deal wid him. Yuh need fi fix him. But yuh cyaan mek no man a beat yuh, bredda. Yuh cyaan look nice, yute, yuh mek man a beat yuh. Yuh cyaan a do dat. Yuh haffi fix him, man. Yuh face mash up. No, sir. Yuh haffi cheer up, girl. Yuh know seh a joke mi a run, but yuh look mash up, yuh know. But, bwoy. Anyways, a who mek him a beat yuh? A wah yuh do? Yuh nah cook, yuh nah clean, yuh nah do wah yuh fi do? 'Cause yuh a hot gyal now, mi know yuh stay do. Mi know yuh nuh like cook and dem things, yuh nuh like fast food and dem shit deh. So a mussi that's why him a beat yuh backside. A wah yuh come fi do? A wah yuh come fi do? No. Wah yuh come fi do? Yuh know mi a yuh friend, but mi a tell yuh truth. One question. Wah yuh come fi do? Mi come fi give yuh good advice, mek him stop beat yuh. Yuh look like yuh come fi bash mi. Mi nah bash yuh, but a nuh mi mek yuh a get beat. A nuh mi mek yuh a get beat. Yuh come fi bash mi. But a nuh mi mek yuh a get yuh face licky. Talk wah yuh waan talk. Talk wah yuh waan talk. So, girl, stop behave so, girl. Gwaan like seh mi nuh wid yuh. A waan tell yuh. Mi just haffi laugh, 'cause mi nuh understand how yuh whole a fi yuh face mash up so. Put fun and joke aside, stills, mi friend. Wah yuh go do bout dis? Because yuh need fi mek him pay di price, yuh know. Yuh need fi mek him get lock up or yuh bring him go a family court, one a dem, 'cause a far mi a come from, and mi nuh like dis. Wi nuh grow so. Mi nuh like it. Dis a girl yah. Wah yuh mean by no? Mi cyaan carry man out family court. So a so love blind yuh? Yeah. No, sir, girl, yeah. No, girl, yuh haffi do better than dat. Mi cyaan do dat. So yuh go mek, yeah, so because a love yuh go mek him kill yuh? But dis a girl a nuh, no, sir, but yuh head nuh deh pon yuh body, but yuh nuh stable. Girl, yuh nuh understand. Wah mi nuh understand? Yes, when yuh love someone. Yeah, dis a girl, yeah. No, dis serious. So mi ask yuh a question. So because a love yuh go mek him man abuse yuh? Girl, when yuh love somebody, girl, stop chat. Stop, stop, stop chat foolish a mi head. Yuh just, yuh, cho, mi nuh know how mi a yuh friend. Yuh just fool. Wah yuh mean by, dis a girl, a know dis serious. Girl, a big disgrace dis, yuh know. When mi tell yuh seh stink a mi hotel, yuh know, him move from my hotel to a next hotel. Remember seh everybody know yuh, know seh dat, yuh know, so fi yuh know seh dem hear dat, it a spread. Alright then, listen, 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 mi nuh care. Mi nuh care. Girl, shut up. Mi nuh care. Memba di last man weh did have him deh a beat yuh come and go. And yuh deh a turn footclaat fi him. Mi tired fi siddung yah so now yuh a talk to mi like seh mi yuh pickney. Watch yuh mouth. If yuh a talk to mi, yuh talk to mi. No, but mi a be yuh friend, girl. Rubbish. Yuh nah be mi friend. 'Cause only thing yuh a do a class mi. Yuh a call mi fool, yuh a call mi idiot, yuh a call mi all kinda thing, and mi just deh yah so and nah seh nothing. Mi nah seh nothing. So mek yuh move so aggressive. No wonder why di man beating yuh backside. And di man come, hey, hey, listen to mi now. Nuh bother wid mi. Carry di man go court. Alright, mi tell yuh dis now. Yuh see if I go mek dis continue, mi deal wid it miself. 'Cause yuh nuh have no sense. How yuh deal wid it? Nuh worry bout it. Mi see seh yuh go mek him unalive yuh, but before dat, mi deal wid dat. Yuh nuh see? Yuh come like yuh nuh see. Mi a live like a man weh dead already. Shut up. Shut up. Shut up. Yuh fi shut up yuh mouth, 'cause yuh nah encourage mi. So wait, so what are yuh about fi yuh man? Weh a beating yuh backside. Yuh tell mi be a fool. Yuh tell mi seh go carry man go family court. Yuh see if anybody a mi friend, mi lick yuh inna yuh next eye. Mi fi carry him go family court. Mi fi lock him up. Mi fi do dis. So yuh think him gonna feel it? Eh? Yuh think him gonna stop if yuh do dat? First thing, wah mi a carry man go family court for? Fi stop beat yuh. Eh? Eh? Dis a big idiot yah. Oi, watch yuh mouth. Watch yuh mouth. Hello, hello, man, wah yuh a do? Man, wah yuh, oh, so mi have strength for. Okay, so mi really have strength for. Mi a friend and mi a want take out dis man problem. Yuh know what? Yuh know what? Wah yuh seh yuh call mi for, girl? Anyways, wah mi really call yuh for is dat yuh man deh walk and a tell people seh him a beat yuh. And him tell somebody and di person come back and tell mi. So yuh look like him proud a wah him a do, a beat, beat, beat yuh. But wah mi a seh, yuh see dem yah woman yah? Dem love when dem man gi dem a likkle touch up, dawg, every now and then. A so dem feel seh dem man love dem, yuh see mi? Alright. That's your next word. Yuh go tek mi mash up self and leave yuh place. Yes, gwaan, girl. Nuh seh, nuh seh, nuh seh, nuh seh yuh next word. If gwaan, girl, yuh too fool. Yeah, yeah, dat crosses a lick mi a lick up inna a tree. I see yuh look so. A wi, hey, a wi jog out head, yuh know, gwaan, yuh hear? 'Cause mi can't be seh mi a last man a come back come beat yuh, nuh worry yuhself. I can never be lonely. If you promise you won't leave, I'll never be lonely. Lonely. Was wrong, and you walk right out that door. I'm putting forward here. Yuh mind yuh business. Panther! Panther! Oh, yuh wait till him come yah. Imagine, di likkle dirty man a walk a tell people seh him a beat mi. A so fi him chest high. Wait till yuh come. Man show yuh beating. Good evening, B. Ah, deal it. Thing up. Come up deh so. Now I met now. Look weh yuh mek it panty dem wet up pon di line. Di rain come down and mi nuh reach in back yet, yuh see mi? Anyways, a dat mi really waan talk bout still, yuh know. Come yah so. 'Cause mi nuh want di neighbour dem hear mi a cuff yuh. 'Cause yuh likkle bit a no manners. Come, come, come. What this, what this, what this? Watch ya. Watch ya. Yuh ever beat mi yet? No. Eh? Yuh ever beat mi yet? No, sir. Why mi a beat yuh for? Yuh ever beat mi yet? Yuh know how beat feel? Yuh know how beat feel? No, youth. Easy no, easy no, B. How yuh chest so high? Who tell yuh seh mi seh mi beat yuh? Mi seh how yuh chest so high? How yuh feel walk and a call out mi name, bout yuh a beat mi up? No, no go so, B. Eh? Yuh ever beat mi up? A who tell yuh dat? Eh? A mi fi ask yuh, a who yuh tell dat? Mi nuh tell nobody dat. Listen to mi now, yuh play wid mi now. 'Cause yuh can't tek no, weh yuh call di broomstick and broke pon mi. Yuh can't beat mi up. Mi seh if yuh can beat mi up. No, B, a who tell yuh dat? Who tell yuh dat? How yuh chest so high? Yuh see, next time yuh call up mi name pon road, Seh what, B? Eh? Mi a go dust yuh out. B, just tek yuh hand offa mi, B. What? What? So, yuh nuh have no manners now? Jah, eh? No star, B. Yuh nuh have no manners. Jah, no God, B, B, no God, B. B, easy nuh, B. God know yuh, di girl come here. Drunk, who yuh a ramp wid? Cool nuh, B. A who yuh a ramp wid? Yuh deh, mi need yuh too. No call back. Easy nuh, B. B, cool nuh, B. Yeah, mi seh mi nuh tell nobody so, B. No call back. Yeah, B, yuh hear seh yuh a tek from people inna my yard. Coffee every morning, whiskey every night. The room is lit with candles and a fire in your eyes. We are lace and leather as I lay by your side. I know I want you here, I just don't know why. The only way I can survive. Hello. Wah gwaan, girl? Mi tell yuh, why please? Your auntie have my Panadol fi gi mi, and now she cyaan gi mi it. God. And memba seh, yuh know, a yuh set dis a ting ya, yuh know. A yuh set mi auntie your auntie, yuh know, so guess what? A yuh responsible fi dis money weh mi suppose to get, yuh know, cause right now mi waan go do some shopping, mi waan do all kind a tings, and di woman nuh waan gi mi di money. Mi understand seh a mi responsible, but a nuh mi responsible fi pay yuh or nothing. Man, what di man deh, no man. Yuh haffi go tell her seh mi waan di money, yuh know. Cause serious time now. Alright, mi go and mek a leave. But wait deh, Carl. Put fun and joke aside. Serious note now, right? We talk bout di partner one next time. Wah mek yuh have di man a beat yuh up so? Hello? Yuh nuh hear mi? Wah mek mi have di man a beat mi up so? Girl, mi nuh know, di relationship a too toxic. Di man nuh stop from put him hand pon mi. But yuh cyaan deh stay inna relationship if man a beat yuh. Mi nuh like dat, man. Mi nuh like dat fi yuh. Anyways, come outta mi business. Go call di auntie and tell her dis, mi waan mi money. Yeah. So a do love fuss inna people business. Hey, babe. Hi, what's up, baby girl? I'm here. How yuh do? Yeah, man. Wait, mi seh mi a wait fi yuh fi call mi now, 'cause remember mi haffi go a work later, so if yuh can hang out now, we just get it over with and done, yuh see mi? Yeah, but yuh ready now? Yeah, man, a yuh mi a wait fi now, man. Okay. Yuh know seh, better yet, mi deh a think seh if yuh coulda just come a my house and done, because mi nuh really like di outing ting. Oh, okay. So, it's safe up there? What yuh mean by if it safe? Yes, son, it safe up here, so. What yuh worry bout? So yuh nuh live wid nobody? No, mi nuh live wid nobody. Okay, okay. That, yeah, man, we coulda do that. Yes, so. Alright, so. Just send mi location, no? Alright, mi go send yuh and just know seh yuh good, yuh understand? Yeah. Alright, baby girl. Alright, go sit down now. Yeah, man, mi a drive out now, yeah? Yeah. Yeah. finish now, babe. Alright, just park up to di side. Mi a come out. Yeah. Oh, answer boy it yah. Eh? Answer boy it yah. Yeah, mi step inna some ants nest. Answer terrible. Thanks. Ready? Come on. Thank God for technology. It's nice though. A yuh fi a sit down, yuh know? No, man, sit down. Mi. Thank you anyway, though. Yes, yes. Mi get a seat now. Oh, done know. What's up? No, tell mi now. Yeah, man, yuh know. Time hot though. I tell yuh, that's why mi choose fi just sit down out a so likkle first, yuh know? Yeah. Yeah. Yuh haffi drink weh yuh stress, yuh see mi, Kira? Cyaan mek di stress get di best a wi, yuh see it? Yuh haffi beat up dat and fling weh dat. And a bad man, yuh know, Kira. Regular mi see bwoy inna di street and shot a bwoy all to hard days as yuh know. Yeah man, a wi run di whole place, di whole globe. No joke, no night, man. One Panther, yeah. A real life. That is it, my father. So wi do it, man. A real life. Feel a joke. No joke, no, no bad, man. So Kira, yuh know seh inna di game mi did waan go, yuh know, but mi never bother go inna di game, 'cause three bwoy dem fear man, bwoy, yeah. If a bwoy never played mi money, yuh know seh a dirt life, yuh know, man, a nuh church life, yuh know. Alright, wait, my father. Feel a chat. Same seh yuh go, man. Dirt life. Badness, yuh seh. Dat a code. I wonder if yuh a hot up di time. So what's up? Mi a seh, yuh know seh up pon di Margaritaville deh, so mi seh mi a go, mi a go. So mi nuh know yuh change yuh mind, yuh know? No, let mi tell yuh, seh, sometimes mi cyaan bother wid di outings. Yuh understand? I feel kinda likkle tired too. Well, mi feel good fi know seh mi can get invited home, yuh know what I mean? Yuh look nice though. Thanks. Yeah, man. Yeah, man. So, I seh di place look nice. But yuh know, di next round mi can go out and wi can go a one nice likkle place. Yuh understand? Yeah, man, but yuh know, di first time mi never, not that mi nuh really waan come home, yuh know, but di first time mi nah go tell yuh seh fi mek mi come a yard and ask yuh fi come home. Rather fi ask yuh out, yuh understand mi a seh? Yeah. But if yuh seh it, mi work wid it. Yeah, so mi, as weh mi did a tell yuh now, otherwise, from di going out, mi did a tell yuh seh mi a go renovate di place. Oh. And rent it, 'cause mi a pree somewhere else. Yuh understand? Yeah. Mi have somewhere else inna mi mind, yeah. Okay. 'Cause di place a get older now. And mi look too nice fi, No, man, nuh seh dat, man. At least yuh have somewhere, yuh know what I mean? Yeah, but that's di truth. If I get too, like, yuh know what I mean? Look nice, man. Yuh nah be truthful. What yuh mean mi nah be truthful? Di place look nice. Okay, okay. Yeah, man. So, but I mean, when yuh ready fi do renovation, mi assist yuh. See mi? Yeah, man. Mi nuh no carpenter nor mason, yuh know, but mi can mek it happen same way. Mi have some bredrin weh good like dat. Yuh know what I mean? Mi wait, yuh know. No, sir. Eh? Manageable, man. Manageable? Yeah, man. Okay. Yeah, so, a yuh plant dem banana deh? No. No, yuh know seh mi cousin dem weh did come down other day. Oh, a Gros Michel dem call dem banana deh? Yeah, I think so. Father plant all a dem ting dem, yeah. No, a one banana mi like and a weh call it, yuh know, di honey banana. A dem wi call bumpy. A dem wi call bumpy? Yeah, man. Good evening. Evening. A who him? Huh? Who him? No, a one a di tenant dem. Yuh know, she seh our house big. Mi seh this one, mi deh pon, yuh know, a one a di tenant dem. Yuh never tell mi seh yuh a di rental. Yuh see yuh? Yuh see yuh? Yes. Can mek money, yuh know. Yeah, man. So mek him turn up and look up at so. Come and look up at so. What happen? Just a second deh, babes. Babes. Gi mi a second, eh? So mek him call yuh babes? No, man, no, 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 so tenant stay deh. Yuh know some man wi seh babes or B, pass something deh. Oh, oh, yeah, yeah. Yeah, understand? So just gi mi a second. Come on, let mi talk to yuh. So which man this inna mi yard? Hmm? Yuh own a yard yah? A nuh my yard, but a mi a work, yuh know, hard mi deh pon site a work. So? I have to come in, come see yuh. Man must act like man. A dat mi deh seh, yuh understand? A man must stand up like man. Weh yuh mean by business fi yuh work? So no man mi a act like man. Weh yuh come back so? So a which man lap dat yuh sit down inna? A mi friend, mi can have friend. Mi nuh seh yuh can't have friend, but sit down inna man lap so, but yuh feel seh mi a go pree. Dem things deh nuh right, B. Hello. Mi never tell yuh seh fi stay out long. Yeah, eh? Yuh tell mi fi stay out long, but mi just feel fi come in early, 'cause mi waan come spend some time wid yuh. Well, listen to weh mi a seh now. A nuh yuh run things yah so. Nuh badda feel seh through yuh a work and yuh a carry a likkle, likkle chump change money come in, yuh feel like yuh a now top man inna dis. Settle yuh bubble, yute. And listen, stay round yah so and wait until mi friend gone. Yuh come round yah so, 'cause mi a go round yah so go chat to him right now. Yuh understand? A so yuh a deal wid man. True yuh bredda dem a bad man, mek yuh a deal wid man so, yuh know. But it's alright, man, yeah? A seh a word, man, everything good. Go round yah so and go settle yuh bubbles, yute. Seh a word, man, yeah? True yuh bredda dem a bad man, yuh a deal wid man so. Seh a word, man. I don't know what fi call yuh. Thing good, man. I don't know what fi call yuh. Thing good, man. Don't remember till wi a glide together, yuh nuh see. Wi a gash a fire. Seh a word, yeah? Rubbish. Don't move! Until mi friend gone. Everything alright? Yes. I know yuh just a know seh man, Margaret, wi have thick man round deh so. A seh a word. Seh a word, yeah? A man a shout at yuh, or yuh a shout at dem? A wah happen? A wah happen? Let mi tell yuh wah happen round deh. True mi ask di man fi mi rent, di man a shout offa mi. Eh? But dat nuh right. Exactly. So, mi haffi light him up round deh one and two times so. Yeah, man, if him nah do di right thing, yuh haffi go serve one notice pon him. Exactly. Yuh haffi go come out, man. But mi nuh really too like di vibe. Mi nuh know, mi just come, like, on likkle vibe. Mi a wonder seh if I'm, yuh know what I mean? So, mi a forward one next time, man, yuh know what I mean? B, yuh a go already? No. Yuh really a go weh so fast? No, mi have one likkle thing fi go deal wid down di road too, man, so, maths out dat too, yuh know, and check yuh back inna a week. Alright. Nice though. Thanks, alright. Yeah. Alright, later, eh? Yeah, man. Alright. Call yuh when mi reach down, sir, eh? Yeah. Yeah. Drive safe, yeah? Yeah, baby girl. Later, eh? Yes. Alright. Yeah. Watch out. Watch out. Oi! B, man nuh jam. Man, a try waan jam down wid yuh. Man nuh jam mi down, B. Eh? Yuh nuh have no sense. Wid wah, B? Yuh really nuh have no sense. Look at mi friend gone. Yuh nuh have no sense, eh? Oh, mi fi mek yuh friend gone, B. Yuh nuh have no sense. Watch out. B, cool, B. Oh, mi fi mek yuh friend gone. Eh? Yuh a idiot. Why yuh a deal wid mi so? Stop lick mi now. Wah yuh a lick mi fah? Stop lick mi. Mi a lick yuh, B. Hi, Miss Daisy. Wah yuh a lick mi fah? Come here. Stop draw mi now. B, easy, B. Stop lick mi. Stop a deal wid man so, my youth. Yuh a deal wid man so. Mi a lick yuh. Mi a lick yuh. Why? Stop lick mi. Wah yuh a beat mi up fah? Mi a beat up yuh, B? Mi a lick yuh? Yo, stop from beat mi up. Dat mek if people dem, Why? Mek him neighbour dem feel seh mi a beat up yuh, man. Yo, well, man just cyaan bother wid dat place deh, yuh know, youth. So yuh nuh even know, yuh know. Lef man go lef all yah so, yuh know. God know. Whiskey every night. The room is lit with candles and a fire in your eyes. We are lace and leather as I lay by your side. I know I want you here, I just don't know why. The only way I can survive. Coffee every morning and whiskey every night. Blow the candles out and think about my life. How did I get here? And where am I going? He's a beautiful man, but I know that I don't love him. The only way I can survive is coffee every morning and whiskey every night. Coffee every morning, whiskey every night. Stuck in this routine, but it doesn't feel like mine. A mix of pain and pleasure when everything feels wrong, and I can only ask myself to be so strong. The only way. Oh, so a Malice ting. A Malice ting yuh deh pon. Yuh know seh mi never see seh a yuh deh yah so, Mintball. Yuh never see mi fi true? I swear mi never see seh a yuh, yuh see mi? Jah know, star. Yuh good though? Mm-hmm, deh yah a gwaan easy, man. Deh mi deh yah a gwaan. Nah, chillax. A real life. But deh mi deh yah, dawg, a gwaan walk di road yah. Yeah. So weh yuh deh? Tell mi something. Wah dat deh? Mi a wonder if a bleach yuh a bleach or something, or yuh a touch up one different kinda cream, but one part a yuh hair over yah so kinda look black. Yuh look, yuh have a different colour. Mi nuh know wah a gwaan. So mi a bleach, man. A deh so nuh bleach out good, yuh see mi? Deh so waan come out look better. No, sir. No, yuh cyaan tell mi dat. Yuh see when mi a go a school and mi used to get thump inna mi eye, a so it look. Wait nuh, wait nuh. Mi a talk to yuh nuh, bossy. A same so it look, it curve round, this is that. Man a talk bout thump inna eye. Watch it. Dem man seh a bleach, yah so nuh bleach out good. A true mi a bleach, but yah so kinda stubborn. Pink Panther, pon a big man meds, mi a yuh bredrin. Wah really a gwaan wid yuh? Because yuh, a nuh bleaches do dat. Nothing nah gwaan wid mi. A normal ting, man. A true mi a rub from weh day, man, and mi inna di sun and mi nah wear no glass, so yah so kinda stubborn. Man a come back yah so wid him foolishness again, bredda. Nah lie to yuh, man, a bleaching cause, yuh see it. No joke. Yuh know seh all a gwaan deh look like di girl finally defend herself. Mi feel like seh yuh put yuh hand pon her and she hold yuh and gi yuh a solid thump inna yuh eye. Fi stop. God know dat. Watch out now, watch out now, man. Pon a big, mi nah go really assume nothing, yuh know, cause yuh a big man and yuh know fi ting come down. So, wah really a gwaan? I know seh pon a big man level, dawg, mi nah grow on yuh, dawg. Pink Panther, wah really a gwaan? Mi nah grow on yuh, dawg. Mi a mek yuh know full 100 yah now. I know seh mi never did a beat di girl, dawg. Yo. What? What? Mi a tell yuh, mi never did a beat di girl, dawg. I swear. Yuh never did a beat fi yuh woman? Never did a beat di girl, dawg. A true yuh nuh even know, dawg. A true mi nuh even waan talk, dawg. So tell mi something. All this time when mi a hear seh yuh a beat butter brush fi yuh woman, and yuh a tell mi out a fi yuh mouth seh yuh a mash up fi yuh woman over deh and ting. A lie yuh a tell? Bwoy, nothing never go so, dawg, yuh see mi, but mi just haffi just talk dat inna di street fi mi ting nuh look too, yuh see mi? Okay. A woman over di yard a gwaan wid bare tings yah, dawg, and what kinda tings? Bare war war, woman waan war mi off, dawg, and true mi rate di woman and mi nuh even waan put mi hand pon di woman, yuh see mi? Least likkle ting di woman a fly up a come put on lick and So a she do dat? Pon a big man level, a she do it, dawg. Man a Yo! Mi nuh waan show yuh it, you know. Yeah, man. A between mi and yuh dis. Yuh deal wid mi a way round so. Yo, Ray Tay Tay, yuh know seh man a bad man and a slap inna yuh face. Some man nuh bad man, dawg. Yo. But dat one mi woman, dawg, and mi nuh even want. Who get slap inna face now? Who get slap inna face now? But pon a big man level still, fun and joke aside, yeah, mi bro. Yuh see mi, although mi laugh offa yuh. Dat at least, a so wi do, laugh offa one another. Dis a just between mi and yuh, though, yuh know, dawg. Eh? Nobody nuh know nothing bout dis, yuh know. Dis a between mi and yuh? Yeah, between mi and yuh. No, man, mi nah go tell Auntie Bev and mi nah go tell Susie round a so. Yeah, 'cause Susie and Auntie Bev, dem nuh involve in. No, sir, mi nah go tell a neighbour neither. But wah mi a seh, yuh need fi do something bout dis. Why yuh nuh pack up yuh things dem, bro, and cut? Like, mi love a girl ya too much, dawg. Nuh care how mi try fi cut, dawg. Like, something just a draw mi back. So yuh a go stay and mek she unalive yuh because a love? Come on, man. Yeah, do something bout it, man. It's either yuh leave her or she a go do yuh something over deh. Because black and blue eye over yah so and walk inna middle a road. Yeah, dat girl a deh fi long. It nuh look like mi can leave her, dawg. Swear. So why yuh feel like yuh can leave her? A mi show yuh a pree, dawg. When mi just meet her, she did nice, dawg. Good, good, good. A never so she stay, yuh see mi? Oh. So mi a seh mi can find back a niceness deh when mi did meet her wid, yuh see it? So mi ask yuh a question now. Growing up, yuh mother never tell yuh seh a nuh everything yuh lef. When yuh lef things certain type a way, yuh know, come back, come find it dem type a way deh, and a nuh everything last forever. Yuh never hear bout dat part deh. Mi hear seh a salvation alone last, yuh see mi? Okay, so dat now, yuh and her just start to show yuh her kindness. Yuh understand? When she get fi know yuh, a worse set a type a girl, man. Yuh understand? Mi nuh really waan believe yuh, yuh know. But yuh look genuine. Nah tell yuh no lie, bro. Nah grow no man, a truth mi a tell yuh, dawg, yuh see mi? But anyways, nuff a dat. Wah yuh plan fi do, bro? Yuh haffi go sort out dis ting, yuh know. Right a now, dawg. If a so yuh go, mi haffi go just move on, dawg. So nuh dat yuh fi do. Get a different woman, yuh see mi? Anything weh she used to do inna di past, it cyaan come back. Dat done gone and dash weh already. A new tings a gwaan yah now. True. So yuh haffi just understand seh a deh so di ting deh. Yeah, move on, man, yuh see it? Yeah, man, a dat yuh fi do, man. Mi waan show yuh a pree differently, yuh know, dawg, cau a likkle ting a bother mi, yuh see mi? Wah dat? A mi a tell yuh seh mi go up a yard and mi go see her siddung inna one nigga lap, mi nuh even know him, man, mi a tell yuh. Wah yuh seh? And a tell mi seh a friend. Yuh nuh see seh a clown di girl tek yuh fah, bro? Yuh go up deh go see her inna fi yuh yard. Inna man lap siddung. Fi yuh yard, inna man lap siddung. Fi mi yard, inna fi her, mi live wid her inna fi her place, yuh know, but a deh mi live, fi mi yard same way. Yuh see why man like a wi fi get, wi have fi have own a residence, wi have own a place, not a family place wi nuh fi deh. A true. Because see it deh now, yuh go up, yuh go ketch her wid man, and a yuh haffi shub out. Yuh cyaan tell her fi move, yuh know, cause a fi her place, a yuh haffi shub out. Yuh understand? Mm-hmm. So as mi a seh, yuh haffi know wah yuh a do. So a weh yuh a go yah now? A just walk, mi a walk di road go up yah so. Yuh haffi do wah yuh haffi do, yuh know. Mi nuh seh a road, wi link up, man. Yeah, man, yo, and watch walk inna di middle a di road. Di man dem tell mi seh yuh a walk inna di middle a di road. Alright, nuh seh a word. Yuh understand? Walk pon dem part a road yah, banking. Nuh seh a word, yuh hear? Yeah, man, big up yuhself, man. Alright, big up same way. Bwoy, man really go through some tings, yuh know. And den see a woman alone get beaten. Bwoy, man a get beaten. A first mi see dis. Jah Jah. Yeah, ain't no problems, ain't no problems, that one problem with me, no. Yeah. Took control, run the game. Best believe I'm shining, dawg. Counting up my wins, yeah, I love it when they count me out. Off the leash of the chain, boy, I been the dog. Best believe I run the game, you know I'm in control of y'all. Okay, let me talk to the chat. They know I was gone for a minute, had to BRB. Had to So as usual, people, if yuh enjoy di movie, please give a thumbs up. That's a like. Comment, subscribe, share it. Yah so, deh so, deh so, everywhere. Seen? Maggie Films. One. Nikki and Stewie presents Seafood Fridays, this and every Friday starting September 26, 2K25, right at Big Bridge across from the Fish Tree. Contact numbers 876-836-3056 or you can call 876-327-0242. Starting time, 12 p.m. And remember, it's this and every Friday. Menu: file roast fish, $2,000, 2,500 and 3,000. Conch, 700 Jamaican dollars. And yuh done know yuh have bammy, crackers, and fry breadfruit. Don't miss it. Call the numbers and get your delivery done. Yes, man, support the youth, man. Support the lady. If you need your business to be promoted, contact Maggie Films by the number on your screen now. Call the number, your promotions. Brought to you by Maggie Films. Hold on, mi gwaan like seh unu nuh waan subscribe up. Oh, from when mi a tell unu seh subscribe, it's a joking thing mi deh pon. Ah, my son. A train a age, but mi nuh run down, yuh know. Care, boy. Nuh worry yuhself, man. Mi so, nuh worry. Yo, youth. What channel yuh did subscribe to Maggie Films already? No. No? Weh yuh seh no? No. And how yuh seh what? No, yuh seh boy.